Nang khengsai pikhai rabo-e chiubo nang sibo, chiudi khengtang makhabo de bamlo. Sigasu nang khengsai kengkak khai siak rabo-e chiubo sisai nang de kheng ralo. Nang Tathoilui 5 gu ladbam gasuniu mangiu khailujiu kakheng thiubo lamga aliu dinkhe. Haise David lui-e chiujiu raophi khangse raokhaijiu bamme. Liangkhuan kathimmai phuisai sibo Tathoilui 5 gu pariga gukhaira khengbo chiuloi khagu si khai bamse khanglam raokhamse David lui-e chiujiu raokhaijiu bamme. English khuan thimmai chiu maksai kakikimai phuisai siga phuikilanjiu haise dechiubo luilo, haise nthiamniu chiubo lui-e, saoleng thiukhaibo lo chiubose ngaolan sune. Sisibo hina si siga chiu phuisai wadin sidi lan makdi ngao sune. Chiujiu kengkiu mibo lad gu Bible bamse phuisai, raiboga kakheng thiubo jai kachiubo haise aliu lupad raleng kamkhe. Kenane paren 1 ganiu 3 katangse, Rapiu yo, alad nking khailo, khatdi asiu thidi nking khailo. Arawang yo, khatdi awangpiu yo, Iniu khengbo hai nking khailo, chiu-e. Haiga haise alad, asiu thi, asiu thibo, sigasu Iniu khengbo, chiubo ladkeng sum haise thinpiu khaijiu bamme. Haibo sum haise maikilad tudi phui kada sai, alad chiubo sira akhon padjiu, alad padjiu kakheng thiubo si bam mide. Chiujiu, Liangkhuan ga sibo khatdi asiu thidi kachiu haise, ai kheng nidi, khengpad silak, alad leng habo chiubo se, sisitu dinbo-e. Romai 8 gu 26 gu ladbam se phuisai, aliu si, sibo ladkeng si, si masan pasune. Romai 8 gu 26 se kengkhaine. Sikumjiu, Hiupuina siniudi aliuniu kasuanboga nkha khai-e. Palamra aliuniu khengbuibose dechiu kheng ralo chiubo aliuniu si makge. Chiudi Hiupuina pumsiakniu chaladniu dinsi lulakbo katang aliu lampunjiu Tingwang khuga khengjiu bamme. Haichiubo, haibo ramba haise alungra bambo, amun niu pad ngam lakbo, padsi makbo, siudi thijiu kabambo khuan kumbo, ma alung ganiu wa marajiu kabambo kumbo, sisitu dinbo-e. Paren 1 gu bi gase. Sigasu paren 2 gu bi gase, Iniu khengbo hai nking khailo chiu-e. Haise Iniu kapbo khuan chiubo ladkeng-e. Iniu kapbo, agu kapse nking khailo. Kakheng thiubo kachiu haise, alad padjiu, achun singjiu, khengbo sironna di makge, alad padsi lakjiu, deleng kheng ralo chiubo di simakjiu kabambo wan si, sisidi kakheng thiujiu bambo-e, alungchun lanra kakheng thiu bambo, chiudi alad padsi lakbo. Hannah racham sidi, pa palung sariu ju miboga, palad padsi lakjiu bamga, singkupi niu nang haise jao maniubo-e chiujiu lukhai mibo-e. Chiu sikumbo wan sidi nang kakheng thiu bambo-e. Sisidi kakheng thiubo-e. Sigasu haiga pasumboga, Iniu khengbo chiubo si, Iniu kapbo khuan haise nking khailo chiubo ramba-e. Tingwang khuga alung chariubo, lung chariujiu kap bambo, kapbo, sisidi arathoi, sisidi kakheng thiubo-e. Israel maidung khangniu Egypt diga bamlujiu, Egypt maidung khangniu paliutu rebo tingga, mathadbo tingga paliuse chariu made. Chiubo tingga paliugu kapbo khuanse Tingwang niu chiukhai-e chiubo-e. Chiujiu aliu haiga phuiboga, aliu kakheng thiubo haise, tao mathing lujiu, kikhun mai family worship kam masironna makge. Nchuan bangsujiu kakheng thiubo sironna makge. Chiudi nang alad pad silakbo wan tadi, achun sajiu bam wan tadi, Tingwang tu maningtaojiu, nang nalungchun lekhaijiu kabambo, kapjiu kabambo haiside, nang kakheng thiujiu bambo-e, Arapiu sisidi nking khaijiu bambo-e kachiubo si haiga phuilujiu aliu maningtao khai sisan lu-e. Chiujiu, paren 3 gase phuisai, nsuan susai akhuan kingkhailo. Naimik padsai rathak kadkhai sune, chiu-e. Haiga paren 10bo se, 3 gu paladkeng 10 niu nsuan susai, sigasu paren 2bo ga side, naimik padsai chiubo sidi nsuan chiubo-e. Nsuan padsai rathak kadkhai sune. Nsuan, nsuan chiubo. Tuhoi kakheng thiukhaijiu bambo wan haise nsuan chiubo-e. Nsuan kakheng thiubo, nsuan Tingwang tu kahumbo chiubo si Bible kakeng kajiu bamme. Tathoilui kakhat 8, no, kakhat 19 gu ladbam sidi ki aliutu pi maningtao khai ni-e. Kakhat 19 gu, kakhat 4, 7 se. Naimik pad makhaga atu nkha khaira Iniu natu ku-e, chiu-e. Naimik pad makhaga atu nkha khaira Iniu natu ku-e. Tathoilui kakhat 19 gu, kakhat 4, 7. Haichiujiu katam-tambo tathoilui ga nsuan patu kahumbo, nsuan patu thonbo chiubo si keng kajiu raokhaijiu bamme, thakhai chiujiu aliu phuikam bam makge. Jesu niude nsuan kalu, pakhom maidung su makhaga mengjiu kakheng thiubo se ngao-e. Mark 1 gu 35 ganiu sujiu bo subo ladbam si-e. I 35 kengkhai sai suilura bamme. Pasaibo nai nsuan kalu, tingben pad makhaboga, Jesu niu bangsu lujiu, sibo kyse phutlujiu tad mide. Sisi de gu de lenglo, kakheng thiura tad mide, chiu-e. Haibo ladbam haise Luke 4 gu ladbam gadi chiujiu bamme. Haibo ladbam ga aliu phuikhai puni nsuan haise Tingwang khu wangra pawan kawibo-e chiujiu lukhai. Chiusai nang i nagu nsuan haise, agu nsuan haise, dechiubo jaiga thinpiu khai bamlo chiubo aliu maniu matai-e. Dinmatheng makjiu, dinmadun wangboga, aliugu nsuan haise Tingwang leng pikhai leng khe. Aliugu nsuan haise Tingwang leng pikhai leng khe. Mai leng, wadi leng, newspaper leng pikhai makhaga, aliugu cha sakwibo cha sakkhai makhaga se, aliugu black coffee sakwibo sakkhai makhaga se, sibo wan se Tingwang leng aliu pikhaibo suima. Aliu message update thiu makhaga, Tingwang leng pawan pikhai rabo suima. Social media ga, Facebook ga update thiu makhaga, Tingwang nai ga update thiukhai rabo suima. Paniaboga, kakheng thiurabo, papao tu sibo, chiubo haise, paren 4 ganiu 6 si phui-e. Paren 1 ganiu 3 gase kakheng thiurabo pazai hai tam-tam se lingkhaijiu bamme. Pawan kawibo kachiubo se haiga lingkhaijiu bamme. Paren 4 ganiu 6, saokhuga kakheng thiulo kachiubo se. Aliuniu kakheng thiujiu bambo, paokhaijiu bambo papao se, dechiubo mailo, dechiubo piulo kachiubo se aliu phuilan ra kamkhe. Chiubora haiga se Tingwang gu rili se ngao-e. Aliu Tingwang khuga khengbo-e. Tingwang se aliu Rawang-e. Pawa hina gu pampao piu-e. Chiujiu aliu sisira sijiu, malumjiu, pakhuga khengjiu bambo-e. Kenleng khe. 4, nangra kamao kammaitu masenbo Rawang makge. Nasuangga kasabo situ suikhai makge. Nasuangga kasao thiumai changam makge. Kasamai hinatu nangra mareng-e. Aratmai, lungpong kasamai, khatdi suan thiumai hinatu nangniu kamaha mirabo-e. Din chali ladbam bam tadi side. Chiujiu haiga haise Tingwang gu rili haise aliu ngao-e. Tingwang haise masanbo Rawang-e. Kamao kammaitu para masanbo Rawang-e. Palamra pa haisira kamasanbo Rawang-e. Pasuangga kasabo situ suikhai makge. Pahai nchang majibo Rawang-e. Pahai kamasanbo Rawang-e, nchang majibo Rawang-e. Pa saolo chiubo simakjiura aliu pakhuga wang sirakge. Aliu katheng kadimai khuga tadle, katheng kadimaise aliu saolo chiujiu patu chakhuang thiukhai kajibo se tienkhai makjiura aliu wang sirakge. Khatdi aliuse saolo chiujiu simaksai manuan kiujiu wang maksai, wang maksaidi wang sirakge. Siniu Tingwang saolo, paniu degu kamngamlo chiubo simakjiu aliu pakhuga wang sirakge. Pachaliga kiulanjiu, chania panai tachat gase phuisai kakheng thiurabo gu maji. Nang Tingwang ra kamasanbo, nchang majibo Rawang-e chiujiu aliu din mide. Chiudi aliu chamaina tu phuilan sai, aliura nuan mai-e chiudi. Aliura, aliu wan lung gasu nuan mai thiujiu lungwang mibo-e. Chiusai kamasanbo Rawang khugase aliu kataniabo mai nuan mai dechiu wang ralo. Kengkhe. Nagu lungsiat kadi jengniu nakyga I wanglune. Naky masanboga I ngut kahum lune. Khatdi chakhuang thiujiu makhum kiu lune. Rapiu yo, agu mikrengmai keng-e, nachun kamra atu jukhailo. Nasaisuira aleng wi kamla khailo. Tingwang khuga wangraleng jeng gasuniu Tingwang khuga pa kheng-e. Tingwang khuga khengjiu wang-e. Nagu lungsiat jengniu pagu chalungsa khaiboga mangiu khaijiu wang-e. Tingwang khuga wangbo gu nagu majise, agu majise, Tingwang khuga wangrabo nagu right se, Tingwang khuga ainiu wang karabo gu right se degulo chiusai, Tingwang gu chalungsa khaiboga mangiu khaibo haisi-e. Paren chania gu di gase, nagu lungsiat kadi jengniu chiu-e. Sigasu, naky masanboga I ngut kahum lune, khatdi chakhuang thiujiu makhum kiu lune. Patu pingmai, Tingwang tu chakhuang thiumai, Tingwang khuga, Tingwang kadin piujiu, pakhuga wangbo chiubo haise. Sichiubo chiusai pakhuga aliu wanglu-e. Palad liamjiura, kadin piu makjiura, chakhuang thiu makjiura, aliu pakhuga wang silakge. Sigasu, tachat gu A gase, Rapiu yo, agu mikrengmai keng-e, nachun kamra atu jukhailo. Tingwang gu sui kakhaiboga, Tingwang gu le kakhaiboga, sibo tachat gu B gase kengkiu lansai, nasaisuira aleng puise kam mala khailo. Rapiu nakhuga wangraleng jeng gasuniu de, apuise nangniu lekhailo. Atu khamjiu kabambo hinase nangniu lekhailo chiu-e. Tingwang khuga wangraleng jeng gasuniu di, aliu Tingwang khuga kheng ra-e. Tingwang khuga khengjiu wanglu-e. Haibo don ga phuijiu, paren chania tachat phuibo se, deleng kakheng thiu bamlo chiubo di ngao-e. Naky masanboga I ngut kahum lune. Tingwang khuga wangraleng jeng gasuniu di. Sigasuniu, tachat gu B gase de, pachun kamra, Tingwang chun kamra, pa kakheng thiujiu bambo-e. Dejeng maniulo, mikremai niu patu wajiukha khamjiu kabamboga, patu di ju tania sui bamboga, patu di ju mao suijiu kabambo wan-ga, Tingwang khuga atu jukhailo, nachun kamra, natu kahumra, atu jukhailo chiu-e. Paleng khengbo makge. Paleng paju geng leng khengbo makge. Tingwang khuga wangra, Tingwang chun kamlura, Tingwang tu kahum lura, chiujiu pa kakheng thiu-e. Pachaliga, khatdi pamadaibo chiujiu, kakheng thiuni maknai, Kakheng thiu ngam lakmai, paren 9, 10 gase phuikhe. Kenanne, agu mikremainiu dinbose wadaodi malum si lakge, paliura kam mahara ronna machun-e, paliu ladkeng sira arat-e khatdi ani-e, khatdi saibuibo siam siniu phui-e. Tingwang yo, paliutu ladjan thiukhailo khatdi sajai pikhailo. Paliu thak gasu paliutu pijiu man misulo, nakhugasu paliutu hathon milo. Palamra paliu nuanse kengjiu mide, khatdi paliuniu natu suini makge. Tingwang khuga wangni makmai, kakheng thiuni makmai, chiubo gu lunlungse haiga paren 9, 10 gase wang ngaojiu bamme. Kakheng thiuni makmai haise Tingwang khuga wang ngam lakmai-e, Tingwang masuangga manuan kiu ngam lakmai-e. Dekam bijiu Tingwang khuga wang ngam lakjiulo. Dekam bijiu Tingwang khuga wangni makjiulo. Dekam bijiu kakheng thiuni makjiulo. Apumtan ga mangiu khaibo, agu tasi ningting ga mangiu khaijiu bambo, mipum ga mangiu khaijiu kabam mathon jeng gasuniu Tingwang khuga pingut khai ngam lakjiu bambo-e. Kakheng thiubora I suanmai-e, chiujiu atu nkha khaira, natu nkha khaira leng jeng gasuniu wangbo-e. Tingwang khuga aringting pikhai ngambo-e, pipad khaijiu bambo-e. Chiudi kasamaira paliu tanne ngam makge, paliuse Tingwang khuga pingut khai ngam makge. Paliu gu kamaningbose Tingwang khuga pingut khai ngam makge. Kakheng thiubo haisira, Rapiu yo, nachunbo thiulo chiubo si, Jesu Khrista niu Gethsemane ga kakheng thiu mibose, I ngam lakge, suisai luthon khailo. Chiudi kakanam khaira, nachunbo thiulo chiubo si. Haiga, kakheng thiuni makmaira dechiulo. Paliu khuga majibo ha-e. Agu mikremainiu dinbose wadaodi malum si lakge. Jiu, dekam majiu paliu khuga waka majibo si ha-e. Kamahara ronna, kamasara ronna machutne, 9 gu B gase. Paliu ladkeng sira arat-e. 10 gase phuisai, nuanniu phui-e. Tingwang tu suini makge. 10 gu C gase kanam thubo ladkeng se, paliuniu paliutu Tingwang tu suini makge. Tingwang khuga kakheng thiuna thiuni makmai haisira Tingwang tu suini makbo mai-e. Kakanambo khatdi pangiuboga, kakheng thiubo gu thoidam, atu maksai kakheng thiuboga kenkak khaibo kachiubo haise 11, 12 gase ngao-e. Chiudi nakhuga nbai bam daolumai hina chunwi ringane. Paliuniu chunwibo luise thiusao makjiu bamne. Natu lungsamaitu gukhailo, najengniu paliu chunwi siak bamme. Natu lungsamaitu gukhailo. Tingwang nakhuga wangmai, nakhuga nangmun manuan kiujiu wangmai sisi. 12, Rapiu niu pachang mazaimaitu thoikhai bine, pagu lungsiat siniu chagi kumjiu gukhai bine. Aliu khengsai Tingwang ra kengkak khai siak rabo-e. Kengkak khaibo kachiubose pagu rili-e. Bible chamre kawangbo gadi khenglo chiu-e. Akhu wanglo chiu-e. Iniu naliu npui si siao khai bine. Jeremiah 29 gu ladbamga, 33 gu 3 gu ladbamga chiujiu aliu kenkenjiu bamme. Pa haisira kengkak khai silakbo-e. Kengkak mak silakbo-e. Kengkak khaibo kachiubose pagu rili-e, palunlung-e. Khenglo, pikhai bine chiubo sam maza Matthew 7 gu ladbamse. Pa kengkak khai mak silakbo, kengkak khai sangjing rabo-e. Daniel nakhanai January 19 nai aliu kakheng thiubo nai dintao khai kamibo. Daniel niu kakheng thiubo tingga, Parathoi-se chiukhai mibo-e chiudi Satan niu khamkhaijiu, Satan niu kham maduan jengga siniu, atum maduan jengga siniu, parathoi-se keng chiukhai ri mibo-e, mazase pakhuga wang ri mibo-e chiujiu aliu pikhai tami-e. Sigasu sibonai aliu ken manai sibonai kakheng thiubo nai dinkhai kamibo Hezekiah rathoi sidi aliu maningtao lan khe. Niabo chawangmai Second Kings 19 ga Hezekiah niu pagu mire maidung kaniu patu magui mibo tingga dechiulo, kakheng thiubo tingga patu sibo charise ngamkhai mibo-e. Sigasu niabo chawangmai Second Kings 20 gu ladbam gasidi pagu para pot wang mibo tingga, pamarajiu sai lajiu bambo wan-ga, paniu para pot leng jeng gasuniudi kakheng thiu-e, paringting leng jeng gasuniudi kakheng thiu-e. Chiuboga para pot di wilujiu paringting di khaisan lan mibose Hezekiah rathoi gasidi ngao-e. Sigasu karaibo characham First Chronicles 4 gu 9, 10 ga Jabez katiubo piuniu kheng mibo Jabez rathoi sidi ngao-e. Jabez haise kasuanbo piu-e, kasuanbo piu-e, pasingna maram suan thubo piu-e, mailun thiu makbo piu-e. Chiujiu bam tadi pa kakheng thiubo gasuniu Tingwang parathoi thiukhaijiu paniu jupao thiu mibo rachamse dundao najiu paren nia chania karaibo characham 4 gu 9, 10 gase aliu nakhatne chiujiu kenkhai mi-e. Sigasu tadpadbo tingga Exodus kengga Amalek maidung kangniu Israel maidung kangtu chari thiu miboga dechiulo, Mose niu paben khengkhang bam then, kakheng thiu bam then, Israel mainiu charise ngamme. Chiudi paben khaikiu miboga, kakheng thiu suang miboga, Amalek mainiu ngam mi-e kachiubose tadpadbo Exodus 17 gu 11 gase ngao-e. Sise paren 8 ganiu 13 gase chiujiu phuikhang sai ngao-e. New Testament ga wanglanjiu Paul nai Silas kengkam 16 gu paren 25, 26 gase kabangki ga bam tingga panai kakheng thiujiu chalui thiujiu bambo si dechiulo, panaitu bangkhaijiu bambo chagi liangse lekhai mi-e, kham hinase lekhai mi-e. Kakheng thiukhaibo gu kengkak khaibo kachiu haise pamalan thiu makge. Aliutu khenglo chiubo di karaibo Thessalonica chiu ken dane, January 19 nai kenkhai kamibo Bible bam chiujiu din kaloi lanjiu bambo-e. Karaibo Thessalonica mai 5 gu 17 gu ladbam ga kheng sao makjiu khenglo chiu-e. Sigasu Philippi mai 4 gu 6, 7 gu ladbamse thonkiujiu, thonkiubo jaojiu wa hinaga palam hinaga kakheng thiulo chiu-e. Nang kakheng thiu bamma? I kakheng thiu bamma? Nang dechiu kakheng thiu bamlo? I dechiu kakheng thiu bamlo? Nang lunibo, nakhuga lunibo, chiudi khengtang khabo bam khama? Kalu rai kachang ga maniu khai mibose, aliu paroi paroi nadi maniu lan khe. Aliu kakheng thiu mak rama? Tadmibo nikak ga, tadmibo hiuga, narathoi chiukhaibo de bamlo? Chiukhai makbo chiu bam makge, narathoi chiukhaibo de bamlo? Jubilee, Jubilee leng khengbo, khengbo chiukhai chiukhai maklo narathoi? Azam makrabo gasu, saisuibo gasu buduak khaira, kheng ra nang narathoi chiukhaibo bam mahalo? Nang khengtang makhabo bamsai dekam mijiulo? Maniu lan khe, nang khengtang makhabo bamsai, Tingwang khuga I haisira paokhai makha-e. Nakhuga lunibo, pageng bambo, kengkak khaisai wirabo, nakhuga bamsai wirabo, chiudi kheng makhabo, Tingwang khuga paokhai makhabo bamsai dekam mijiulo? Kachiu kasa ringam lakbo, kabakzan ringam lakbo, kakiki ma kabakzan ringam lakbo, Thiura, thiura machun lak chiu kha maksai, kachiu chiu labo. Kakiki, chiuniu sangniu lad rana makge. Haiside, aliu rira leng padi bambo-e. Pawan thinbo lamga, Tingwang khuga kakheng thiukhai tang khabo bam khama. Nangniu masenbo riliu, maksai rikhang, donjeng gasuniu Tingwang khuga nang surrender thiukhai ngam lakbo bam khama. Ainiu masenbo, chiu Tingwang niu chunbo thiulo chiujiu kheng thiu pingbo. Dekamjiu, kani mi sa manabo. Ainiu masenbo. Apui piu khuga paokhai sai, pastor khuga paokhai sai, sinapuina naira, sinapiu na naira, lungcham sila bamme, paza phuikhailo. Chiu dinrabo tu pingbo, na. Achun ning, gase Tingwang, nangniu kikak khailo, chiu sironna ai kheng nibo. Kakheng thiubo tingga, ainiu kheng madi, ken pikhaibo di bamsune, kam kali khaibo di bamsune. Dekamjiu kakheng thiubo tingse, Tingwang khuga aliu pilung khai bam sai suijiu. Jesu Khrista niu Gethsemane ga kakheng thiu mibo rathoise, Rapiu yo, nachunbo thiulo kachiubo se. Nagu business maksai, nagu chakam lamga, Tingwang khuga pingut khai ngam lakbo bam khama. Kengkak khaijiu natu kam kali khai ratu nang pingjiu ma, chiu tu-e. Khrista leng jeng siniu, aliugu nsuan haise pikhai leng khe. Nchun kengkak khai lakge chiubo makge, nien kengkak khai lakge chiubo makge. Daniel niu nsuan nien chu kheng thiu leng summe chiu-e. Nchun ding kakheng thiubo di bamme. Jesu Khrista niu nchun ding cha kakheng thiubo sidi aliu kendaojiu di bamme. Chiubo wan ga di kheng thiu dao lakge chiubo makge sui-e. Chiujiu thainai haibo tingga wangjiu, aliugu nsuan wan haisidi Tingwang leng aliugu Tingwang khuga pikhai raibo suima. Tingwang niu naliugu raithubo rasi alin tara pikhailo chiu. Naliu raithubo khaorui, raithubo nana pon Tingwang leng pikhailo chiu. Aliu leng raithubo tingmikpui haise, aliugu raithubo pawan haise Tingwang leng pikhaibo suima. Sigasu, thadao kumbo wan haise, kasabo, kahiam maniu phuibo wan-e. Achi singna, apaoma, arammai niu jatjiu-e chiujiu, khatniu khattu kakungbo, hamibo wan thiujiu bamme. Sunday niu vote khai makra ye chiu bamme. Chiudi aliu Christian mai karai, denomination khatniu khattu khanjiu bamme. Khatniu khattu khai malajiu bamme. Christian kikhun ga singnamai khatniu khattu agijiu bambo wan thiujiu bamme. Pawan kasaboga aliu lungjiu bamme. Aru selad, kaha aratbo lad, dinna marao tade. Haikumbo wan-ga, aliutu judeng khaira leng jeng gasuniu, aliutu gutu gukhai raleng jeng gasuniu, Tingwang khuga paleng leng kakheng thiukhe, akikhun leng kakheng thiukhe, akiluang leng kheng thiukhe, adi aram leng, ajat ajiu leng jeng gasuniu aliu kakheng thiu senjiu bamkhe. Nchang majibo, kawibo, khatdi Tingwang chunse delo chiubo aliu phiu tade. Nang, i, agu lunibo, nagu lunibo se, sisitu karam-e. Khat khat gu kawibo, achi singna gu, ajat ajiu gu kawibo phiupad tade. Tuhoira saosao gu kamaobo bamlo chiubo se phiupadbo wan thiujiu bamme. Nang i Khrista tu kamalumbo mai, kamasanbo Rawang tu kahumbo mai thiujiu, atu gukhai raleng jeng gasuniu, natu gukhai raleng jeng gasuniu kakheng thiukhe. Nuan ga kaokhai mak raleng jeng gasuniu kakheng thiukhe. Kam majikhai raleng jeng gasuniu kakheng thiukhe. Gari accident pad makra, mara thiniu makra kakheng thiukhe. Chalad chalui gasudi, tingkam gasudi, alungchun gasudi, maitu Kamao mi mak raleng jeng siniu Tingwang khuga kakheng thiu khe. Pumjai wijiu, masang manangjiu, chunwi mathabo wan-ga di, aliu thonkiubo dam, thonkiubo rathoi se thoira ye. Mara thiuniubo, manang tingniubo, changla tanglabo niu phuibo wan-ga di, aliu Tingwang khuga kakheng thiu khe. Pawan machang, wa hinaga pakhuga mangiu khaijiu lung khe. Kheng makbo suangra, khengjiu kengkak khaibo, khenglujiu kam kali khaibo siniu chalungniubo harabo-e. Chiudi kheng maklujiu pawan tadtuan mibo sainiura aliu chalungniu rabo-e. Khenglo chiubo-e. Tingwang khuga kheng ping bambo bamsai, kheng ping takhe, marao takhe. Pakhuga kheng ta makhabo bamsai, aliu khengsu dakhe. Masanbo ladkeng gasu din chani padboga, chiukhai mai mathiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiulo.